Иван Александрович 1922 сыллаахха ахсынньы 24 күнүгэр Игидэй нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Ийэтэ Мария Николаевна Захарова, аҕата Александр Иннокентьевич Аргунов, уола аҕыс ыйдааҕар олохтон эрдэ туораан, аҥардас ийэҕэ иитиллэн, оҕо сааһа кырыымчык олоххо ааспыта. Тойон, бу таайым Мэхээлэ аадырыһа. Дьиэтигэр суох буоллаҕына, үлэтигэр бараар. Этэҥҥэ булан тиийэр инигин? Дьэ кытаатан уонна таайым Мэхээлэ сүбэтин, тугу этэрин истэр буолан. Эп да? Чэ, этэҥҥэ үчүгэйдик баран. Оҕом барахсан кыра эрдэҕинэ аҕабыт суорума суолланан, кыра эрдэҕиттэн улахан киһи курдук дуоспуруннаах буоллаҕа. Чэ, этэҥҥэ куоракка киирэн үөрэнэн, үчүгэй үлэһит буоллаҕына, ол буолуо этэ мин ийэ киһи дьолум. Кайдааҕы педтехникуму ситиһиилээхтик үөрэнэн, Хаандыга ситэтэ суох орто оскуолатыгар учууталынан ананан үлэтин онтон саҕалаабыта. 1943 сыллаахха Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Иван Александрович бэйэтинэн тылланан барбыта. Ийэм Мария Николаевна дорообо. Мин ахсынньы 29 күнүгэр Арҕаа фроҥҥа барар хамаандаҕа түбэстим. Сарсын өйүүн фроҥҥа барарбыт буолуо. Доруобуйа үчүгэй. Манна наар сурук үлэтигэр сылдьыбытым. Эһиэхэ түөртэ сурук суруйдум да, биир да эппиэти ылбатым. Аны кэлэн постояннай адрес суох буолар. Сурук туппат суол төрдүгэр киирдим. Дойдуга сураҕа иһиттэххэ, от бурдук сүрдээх үһү. Аһынан-таҥаһынан кыһаллыбакка олорор инигит. Билигин миигин кытары Таатта оройуонуттан ким да суох. Слепцов биир ыйдааҕыта фроҥҥа барбыта. Олус өлөн-сүтэн хаалыа диэн санаарҕаамаҥ. Эрийэн-буруйан дойдубар төннүөм дии саныыбын. Мин малым туомакатын Колесова Аннаттан ылбыт буоллаххына, ханна даҕаны, тугу даҕаны тарҕатыма. Сотору соҕус эргиллэн тиийиллиэ. Санаарҕаама диэн өссө биирдэ этэбин. Аны олохтоох аадырыспын булуохпар диэри бука сурук суруйбатым буолуо. Лиза норма пенсия ылар дуо? Клара тардыаһа хайаабытай? Чэ, үчүгэйдик уонна холкутук олоруҥ уонна мин эргиллэн кэлэрбин кэтэһиҥ. Чэ, пока, быраһаай. Бу сурукка этиллибит аадырыһынан миэхэ сурук суруйума, син биир миигин булуо суоҕа. Ити курдук 1948 сыллаахха Младший сержант званиелаах Иван Александрович Германия сэриитигэр разведчигынан сылдьан сэриини түмүктүүр уонна салгыы 92 Кыһыл Знамялаах мотоциклетнай батальону хааччыйар отдел дьыалатын дьаһайааччынан сулууспалыы сылдьан Саха Верховнай Сэбиэтин ыйааҕынан демобилизацияланан 1945 сыллаахха Кыайыы көтөллөөх төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлэн Кыайыы ыһыаҕын дьонун-сэргэтин кытта көрсүбүт. Уолбут, биир дойдулаахпыт Уйбаан уоттаах сэрииттэн сержант званиелаах эргиллэн кэллэ. Оҕобут үөрэхтээх киһи эдэр ыччаты иитэргэ күүс-көмө буолуо диэн эрэнэбит. 946 сыллаахха үөрэххэ баҕалаах эдэр учуутал Дьокуускайдааҕы пединститут историческай факультетыгар үөрэнэ киирэр. Үөрэҕэр туйгун буолан, сталинскай стипендиат буолар. Үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрэн, кинигэ издательствотыгар редакторынан ананан үлэлиир, кэлин главнай редактор буолбута. 1995 сыллаахха саха норуотун социальнай сайдыыта диэн бөдөҥ историческай, социологическай чинчийиилэри түмэн кинигэ таһаарбыта. Ол эрэн, барыта эриэ-дэхси буолбатаҕа. Иван Александровиһы саба баттыы сатааччылар, бэрт былдьаһааччылар, ордук санааччылар бааллара. 1951 сыллаахха кинигэ издательствотын главнай редакторынан үлэлии сылдьан, партия обкомун мунньаҕар Георгий Прокопьевич Башарин «Три якутских реалиста просветителя» диэн кинигэни көмүскээн улахан этиини оҥорбут. Дьэ онтон саҕаламмыта кинини кырыы харахтарынан көрүүлэрэ. Аргунов нуучча партийнай үлэһиттэрин киртитэр, саха омук уонна Манчаары националистическай обществоларын өрө тутар. Онну бандьыттааны биһириир диссертациятын көмүскэһэнэн атахтыахха наада. Онну Кэлин докторскай диссертациятын көмүскүү Новосибирскайга тиийбитигэр үс үҥсүү киирбитинэн көмүскүүр болдьоҕун уһатан биэрбиттэр. Хомойуох иһин, ис дууһатын, сыратын ууран оҥорбут үлэтэ таах хаалбыта. Кэлтэйдии буруйдааһын, киритикэлээһин, өр сыллаах унньуктаах эккирэтиһии кини доруобуйатын алларыппыта. Ол да буоллар, киһитэ кини буолан, охтон, самнан биэрбэккэ, айымньылаахтык үлэлээн, норуотугар, дойдутугар ытык иэһин бары өттүнэн чиэстээхтик толорбута. 1948 сыллаахха олоҕун аргыһын, биир дойдулааҕын Нестерева Устинья Никитичналыын ыал буолан үс оҕону төрөтөн, оҕолоро үтүө дьон буола улааппыттара. Кыра кыыс Татьяна Шотландияҕа Абердин университетын старшай преподавателэ, антропология кафедратын сэбиэдиссэйэ. Татьяна Ивановна Игирэй нэһилиэгин салалтатын, орто оскуолатын кытары ыкса сибээстэһэр. Сылын ахсын оскуоланы туйгуннук бүтэрбит үөрэнээччигэ аҕатын аатынан стипендия аныыр. Бу курдук Иван Александрович ханнык да үлэҕэ сылдьыбытын иһин уһулуччу билиилээҕин, специалист быһыытынан деловой хаачыстыбаларын көрдөрөрө, республика нэһилиэнньэтин ортотугар ытыктабылынан туһанара, Республика бэчээтэ, журналистиката сайдарыгар сүдү кылаатын киллэрбит, биһиги киэн туттар киһибит, олоҕун, үлэтин кэлэр кэнчээри ыччакка өссө күүскэ билиһиннэрэр, үйэтитэр, кини биир дойдулаахтара биһиги игидэйдэр ытык иэспит буолар. Билигин тылы биэрэбин Игидэй нэһилиэгин аҕа баһылыгар Егор Алексеевич Марковка. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, оҕолорбут, ыалдьыттар. Бүгүн оттон биһиги бары билэрбит курдук биһиги киэн туттар, тумус туттар киһибит, биһиги биир дойдулаахпыт Иван Александрович Аргунов 100 сааһыгар бу өрөгөйдөөх күҥҥэ бу түһүлгэҕэ муһуннубут. Биллэн турар, биһиги нэһилиэкпититтэн үгүс элбэх биллиилээх дьон тахсыбыттара. Олортон биирдэстэрэ биһиги бэлитиибит Иван Александрович Аргунову. Кини бу сахатын саха норуота тирэхтээх, билиилээх, олоҕо тупсаҕай буоларыгар бэйэтин олоҕун, сыратын уурбут киһинэн билинэбит. Онон кини аата бүгүн эрэ буолбакка, эрдэ даҕаны ахтыллан, үйэтитиллэн, кини аатынан уулусса, бу эппиттэрин курдук кини аатынан стипендия олохтонон, уонна улууспутугар Ытык Күөлгэ кини аатын сүгэр киин библиотека ааттаммыта. Онон Иван Александрович Аргунов төһөлөөх элбэх өҥөлөөҕүн биһи бары билэбит, сыаналыыбыт. Онна кининэн холобурданаммыт бу үүнэр ыччаппыт, оҕолорбут дойдуларыгар бэриниилээх дьон буола улааттыннар. Кини оҥорбут үтүөлэрин үөрэтэн, чинчийэн оҕолорбут. Кэнчээри ыччаппыт үүнэн-хайдан бу саха норуота, омуга билиилээх, көрүүлээх буоларыгар үлэни ыытар ыытыах тустаахпыт. Оннуттан кини аатын үйэтитиигэ элбэх үлэлэр барбыттара, үгүс элбэх кинигэлэр тахсыбыттара, ахтыылар, ыйынньыктар суруллубуттара. Онно тугу ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускай куоракка национальнай библиотекаҕа эмиэ улахан төгүрүк остуол буолбута. Онно үрдээх элбэх журналистар, суруйааччылар мустан бэйэлэрин санааларын эппиттэрэ, ахтан ааспыттара. Оҕолоро Александр Иванович, Татьяна Ивановна быһа сибээһинэн холбонон Александр Иванович ол төгүрүк остуолга быһаччы кыттыыны ылбыта. Онно төһүрдээҕин диэн бу дойдутугар кыра Малая Родина диэн ааттанар булла ити. Нэһилиэк олохтоохторугар барҕа махталларын тиэрдибиттэрэ. Онно кини аатын үйэтитиигэ олус элбэх үлэ ыытыллыбыттарын билэллэр, сыаналыыллар, оннуттан үрдээн диэн долгуйаллар, онно махталларын тиэрдибиттэрэ. Онон бүгүн эмиэ бу Zoom сибээһинэн холбонуохтаах этилэр. Оннуттан холбоннохторуна сибээскэ тахсыахпыт хайаатар даҕаны. Онон оҕолорго, бу нэһилиэк олохтоохторугар өссө төгүл биһиги биир дойдулаахпыт Иван Александрович 100 сылынан нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан ити истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон биһиги киэн туттар, тумус туттар историяны кэрэһэлиир дьоммут ааттара үйэлэр тухары ааттана турдунар диэн баҕа санаабын этэбит. Билигин Оргуновтар аймахтар ааттарыттан тылы биэрэбит Михаил Гаврильевич Оргуновка. Дьэ, бастатан туран, манна устубут оҕолору нэһилиэк ыалдьыттарын, олохтоохторун бу биһиги Иван Александровичпытын бэлиэтии дьоро күҥҥэ мустубуккутунан барыгытын итиитик эҕэрдэлиибин уонна махтанабын. Биһиги ханан аймаххыт илии буолаха Иван Александрович уонна биһиги эһэлэрбит бииргэ төрөөбүттэрэ, инньэнэн онон биһиги аймахтыыбыт. Иван Александрович сыбаайбатын ньылла ити билигин Илья Ильичтаах үүтээннэрин таһыгар баар бабаарына дьиэҕэ онно биһиги дьоммут тэрийэннэр онно сыбаайбалаабыттар эбит. Инньэ ол иһин кини ытыаллыһан этэ. Кыыһа кэлэ сылдьан ол сиргэ сылдьан уотун аһатан аҕам манна ыал буолбут сирэ диэн улаханнык онно сылдьан ити эҥэр барытын кэрийэ барбыта. Хаартыскаҕа түһэрэн хайаан Иван Александрович күһүн аайы бу Дэбдиргэтигэр хайаан да кэлэн барар этэ. Ол кэллэҕинэ учууталлары кытта көрсөн, кэпсэтэн, үскэтэн, биһиэхэ ыҥыран онно үрдээх үчүгэйдик кэпсэтэллэр этэ. Ону биһиги то мэһэйдээбэккэ мэһэйдээбэт этибит, бэйэлэрэ дьэ онно чэй иһэ сүрбаатык уһуннук кэпсэтэллэр этэ кырдьаҕас учууталлар Филипп Никифорович, Иван Николаевич, Николай Прокопьевич Байаев Онно Никита Григорьевич Васильев курдук кырдьаҕас учууталлар кэлэн үрдээх сирдик кэпсэтэн анаалла тастаан бараллар этэ. Уонна Уйбаан Александрович бастааны биһиэхэ этэ уонна хаартыскаҕын атыыр диэтэ биһигини уонна оҕолору ону хайаан да иһиггэ ылара хайаан илдьэ кэлэр. Мин өссө билигин аныыбын бу Ону олохтон умнан да эбистээр быһыйа курдук эбит даҕаны, хайаан даҕаны тугутун аҕалан биһиэхэ бэлэхтээн көрдөрөн барарда. Уонна онтон туох үөрэтиэхпитий бу биһиги аймахпытын Иван Александровиһы чиэстээбит үрдээх үчүгэй тэрээһин оҥорбут иилэр коллектив оскуолатын коллективыгар, администрацияҕа уонна бу кулууп үлэһиттэригэр Биһиги аймахтар ааттарыттан бүгүн махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу тэрээһиҥҥэ кыттыбыт оҕолору барытын эҕэрдэлиибин, ону махтанабыт. Уонна бу оҕолор сочинение ойбуттар эбит, онон туора Таһаарбыт диэбиттэрэ кинигэ курдук онно биһиги бу аймахтаахтартан ол ону таһаарарга бэйэбит сэмэй туохпутун.